الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. الفن الثاني، itu kah? استقراء الآيات والأخبار. Bermula fak yang kedua, yaitu minta bacaakan kepada orang lain ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi yang berhubungan dengan roja. Kita. فما ورد في الرجاء خارج عن الحصر. Ayat dan hadis yang isinya menunjukkan roja kada kawa dihinggaakan, banyak banar. أما الآيات فقد قال تعالى, di antaranya firman Tuhan, "قل," wahai Muhammad, ikam datangi hamba-hambaku nang maliwat batas. Ikam datangi, sasudah ikam datangi, ikam sampaiakan. Jadi urang-urang nang asrafu ini, Nabi disuruh datang ke situ. Sasudah datang, lalu Nabi manyampaiakan. Masa manyampaiakan jauh-jauh? Musti diparaki. Jadi قل itu Nabi disuruh datang, lalu manyampaiakan. Namanya وما أرسلناك. Namanya لقد جاءكم. Siapa nang jaa, nang mendatangi? Nah, di situ. Jadi nang tuha bakalah. Nang tuha bakalah mendatangi nang anum untuk menyampaiakan perintah nang daripada paling tuha sekali. Ya kah? Hah? Demikian jua urang aulia. Ya kah? Hah? Nabi Hadir nang datang. Kalau tidak wakilnya yaitu Qutbul Gaus. Kalau kata Qutbul Gaus, wakil di bawah lagi Qutub. Hanyar ka Abdal. Turunnya itu tadi. Walhasil urang nang di atas itu nang datang manyampaiakan kabar dari Allah. Nah, di situ sudah apa artinya jadi Tuhan manyampaiakan nang ini kepada urang asrafu? Apa artinya Rasulullah nang paling besar disuruh datang ke situ? Semalam kita sering mengadakan إنا أرسلناك, kami itu mengirim engkau. Nang dikirim ini nang mendatangi, شاهدا, manggauli. Kita ini digauli sidin. Rasulullah itu disuruh Tuhan datangi ja ini, gauli si ja ini. Isinya nyawa manggauli, وبشيرا، شاهدا ومبشرا. Hibur si ja ini. Gauli dulu, datangi, gauli, hibur. Sesudah dihibur hanyar ونذيرا terakhir. Sesudah dua ini, basyirnya ada roja, nazirnya ada khauf, bari hanyar sampaiakan ilmu kepada jaini, وداعيا إلى الله. Semua itu nyawa datang ke sana, kaya jaini, nyawa itu membawakan مبشرا ونذيرا وداعيا بإذني, dengan izin unda aja tuh. Jadi si Ija ini mahadang aja di rumah. Mahadang aja nah itu nang datang. Cuman ada nang melihat, ada nang kada. Kalau kita kada melihat Nabi Muhammad datang menyampaikan itu, Nabi Muhammad datang menggauli kita, kita kada melihat. Nah, apakah kita itu disuruh iman dengan nang gaib? Apakah disuruh iman dengan nang gaib? والذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Kita kada melihat tapi percaya. Apalagi ayat nang memadahkan nang datang itu siapa? Laqad ja'akum, kum itu maf'ul, rasulun nang fa'il, itu nang datang. Nah, itu cuma datangnya ke sini. Qad ja'akumul haqqu juga. Al-haqqu ya Nabi Muhammad jua. Nah, datang kepada nyawa. Nyawa menunggu aja ini nang datang. Paham kah? Nah. Mir rabbikum, nang mautus ini Tuhan. Ada nang madahkan mir rabbikum, bi rabbikum. Rasulullah ini datang dengan Tuhan. Cuma jangan disambat nang datang itu Tuhan. Sabab Nabi Muhammad kada kawa baapa-apa lamun kada lawan Tuhan. Wa huwa ma'akum. Ada nang mengatakan qad ja'akumul haq mir rabbikum. Ya kah? Nang kaya itu tadi. Qad ja'akum Rasulullah bi rabbikum. Qad ja'akum minallah, lebih jelas lagi. Nurun. Ja'a nurun minallah kum. Kepada nyawa datangnya. Artinya kita ini kada mendatangi, kada mencari. Kita ini cuma nyaman-nyaman ngetik datang nang ini. Cuma kada melihat. Nah, walau kada melihat, walau kada mendangar. Mendangar pander sidin kada, melihat lawan sidin kada, tapi mudah-mudahan nang diharapakan sabuting lagi, mudah-mudahan marasa. Seperti angin, kita kada melihat lawan angin, mendangar kada kita lawan angin, tapi marasa tiupannya, dingin karasaan, dingin. Ya kah? Nah, itu. Munnya kada marasa jua, nah, mudah-mudahan percaya. Itu terakhir sudah. Melihat kada lawan Rasulullah datang, mendangar kada lawan pander sidin, marasa kada jua, pimpinan sidin kada marasa, ya kah? Mudahan percaya aja. Sabab ini Quran. Qad ja'akum, laqad ja'akum. Quran, qul, sampaiakan ke situ, mendatangi jua. Ya tuh, mudahan jangan kada percaya, artinya ragu-ragu. Kalau pang, mana jar bunyi datang, unda kada melihat. Mana bunyi datang, unda kada mendangar. Mana bunyi datang, unda kada merasa-rasa. Mudahan jangan ragu-ragu, apalagi maingkarakan. Ingganan yakin dulu. Yakin dulu, biar kada merasa, kada melihat, kada mendangar, itu insya Allah akan bagus. Jadi kita nih Quran mendangar aja, membaca aja, membacaakan, tapi kada tapi itih. Di situ kita merasa, beginikah Allah Ta'ala itu mengatakan, "Walaqad karramna bani Adam." Tuhan memberikan kemuliaan lawan kita itu macam-macam. Ada dengan Rasulullah nang dikirim, berarti kita sudah diberi Tuhan kemuliaan. Kada basalang kita nang mendatangi ke Madinah situ. Urang itu nang disuruh datang ke kita. Kaya apa lagi lawan Tuhan itu, mun sudah kaya itu sifat Tuhan, kaya apa lagi? Aya. Nah, lalu timbul perkataan ulama, apa saja yang datang dari Allah kepada kamu pasti melewat wasilahnya Rasulullah. Wasilatuna al-uzma ila Allah anta ya Habiballah. Idh laulal wasitah la dhahaba kama qila al-mausul. Musti ada perantaranya, wasilahnya yaitu Rasulullah. Kada bisa langsung. Ini disuruh. Kada bisa mata kita wujud, Kacawali Rasulullah dulu datang ka mata kita, baru maujud mata kita. Kada bisa malihat mata kita panglihatan itu kacawali Rasulullah dulu datang ka mata maandak panglihatan itu. Fama qama ala syai'in illa qama lahul wujud. Di mana Rasulullah, di situ wujud sesuatu. Jadi kalau tidak ada nur Nabi di situ, maka tidak mawujudlah sesuatu itu. Titik. Percaya nang penting dulu, biar kada melihat, kada mendangar, biar kada merasa. Pembicaraan ini jarang tadangar, jarang di rumah-rumah. Tersembunyi. Lalu banyak tersembunyi, ada nang maumpai, lalu dimasukakan ganjil. Tak. Padahal nang ini nang membasmi sakali macam ujub, riya, sum'ah, takabur, macam-macam. Nang setan, iblis, nafsu hilang semuanya. Nang ini, nang harat ini parang istimewa. Hadramaut itu mulai keluar di parut, artinya lagi kanak-kanak sudah dimasukakan nang ini. Iya, nang cepat-cepat jadinya. Ada kita di sini umumnya kena aja dulu nyawa mendangar itu, kecuali parak mati. Jadi sampat bakuang dulu, ujubnya sampat lawas, riya sampat lawas, takabur sampat lawas. Lawan Nabi sampat jauh, lawas jua jauhnya. Kada mun jauh nabinya lawan kita, kada mun kitanya jauh lawan Nabi, kada, kada taherani. Itu banar aja. Kada taherani. An-nasu kulluhum fil hadha walakinna aktsarahum kada taherani, kada taherani. La yash'urun tu kada taherani. Ini garaknya datang di mana? Datang dari Allah. Wasilahnya siapa? Kadanya mau pang kada berwasilah. Lamunnya langsung zat an sifat Tuhan aja dulu, sifat Tuhan langsung datang ke mikrofon, kada maujud sekali. Ladmahallat wala talashat, hancur, kada sanggup. Hanya sifatnya aja, apalagi lawan zatnya. Mun kita pandang hancur lalu, kanapa jadi ini tetap ada nah, nah kaka ini juanya kada hancur nah, karena ada penyandangnya di sini. Nang menyandang nang kuat sehingga kada hancur. Siapa? Yaitu rahmatan lil alamin. Ini alam ada rahmat di dalam lalu kada hancur. Tuhan tajalli kepada rahmatnya. Lalu asar rahmah ini, af'al ini maujud. Matinya ada af'al, di dalamnya ada sifat. Ya tuh, ya kah? Di sebelahnya lagi ada zat. Jadi ada talang dadanya. Lamun sorong aja langsung lawan Tuhan. Nur Muhammad dihilangakan. Ada nang mengatakan Nur Muhammad tu fana jua. Nah, iya sudah. Lihat aja, kaya apa kalakuan, musti panyarikan, pamanasan. Kalau jalan nur, dingin. Kalau jalan tauhid, langsung panas. Lihat aja kaya apa keadaan. Lihat aja. Ilaihil wasilah. Itulah Rasulullah, Allahumma bihaqqis sa'ilin. Itulah Nabi Yusuf. Nabi Yusuf waktu abah sidin mata kada tapi nampak melihat. Nah, apa ujar Nabi Yusuf? Nabi Yusuf ujar Nabi Yakub nang mata kurang baik. اذهبوا بقميصي هذا. Ih, dangsanakku, bawaakan gamis nang ini nah, nang bakas pakaian aku ini. فألقوه على وجه أبي. Sapuakan Ka muha abahku tamasuk mata. Ya'ti basira. Sikap baiknya melihat ke Panjabi mata bulik asal. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. Ajma'in. Jim Mesir bujur guru Sya'rani itu. Mun kita jagung. Ajma'in. Ada sedikit mahmus di tengah-tengah ilat jim tu andak nang kaya ca. Cacak. Nah. Napa artinya? Gamis itu bakas pakaian Nabi Ibrahim, turun ke Nabi Yusuf, bakas kena awak Nabi Ibrahim, kena badan Nabi Yusuf, sapuakan ka mata nang bulat, bular, baik. Itu ngarannya wasilah. Itu ngarannya tabarruk. Ceritanya dalam Quran. Ya, tawassul dan wasilah dan tasyaffu' dan taghawus dan tabarruk itu bid'ah, apalagi syirik murtad, niscaya kada terjadi demikian. Apa Nabi Yusuf menyuruhkan abahnya murtad, apa beliau murtad? Pakai wasilah. Ya kah? Ya kah? Nah, pakai wasilah. Urang tuntung baranak, kalaparan, kadada nang dimakan, kahausan, kadada nang diminum, kauyuhan, kadada obat, vitamin. Apa ujar Quran? وهزي إليك بجذع النخلة تساقط. تساقط إليك رطبا جنيا. Guyang, guyang puhun kurma nang sudah mati ini, guyang. Wasilah kada? Wasilah. Timbul buahnya, masak, guguran, rutab lagi. ثم كلي واشربي وقري عينا. Ayo, nah, apa artinya? Yatasyaffa', yatabarruk, yatawassal. Baca Qurannya bisa. Urang pakai tabarruk tawassul, kanapa dipadakan syirik? Ho, ini nang kaya sarik padahal kada. Cuma mamadahakan. Bu'istu mamadahakan. Bu'istu mu'alliman walam ub'as la'anan wala fahasyan wala ghayyaban wala muhaqqiran. Adakan lagi. Nah, itu keterangan urang. Nini nang dipegang nabi-nabi dan sahabat-sahabat. Itu nang man ana wa ashabi. Itu. Rasakan Rasulullah itu ada dan diutus, ini hasilnya. Kerasaan di mata, kerasaan di mana-mana. Buktinya sampai kiriman Tuhan kepada kita melewat kita. Kalau mintu matanya tetap melihat, berarti Rasulullah tetap di sini. Nurnya, telinga mendengar, berarti nurnya tetap di telinga. Memang begitu. Apa ayatnya? Ada tak? واعلموا أن فيكم رسول الله. واعلموا أن فيكم رسول الله. أي فيكم ثبت دائما mustaqarran wa kainan fikum. Kalau sudah mustaqirran, kainan, adalah bisa belepas-lepasan, bisa lah bajauh-jauhan. Di sini masyhadnya orang-orang nang man ana wa ashabi. Ujar. Tadi sudah dibacakan la ilma lana illa ma 'allamtana bi Rasulillah. Bi Rasulillah. Allama bi Rasulillah. Bi Rasulillahi wal Badawi wa rijalin min bani Alawi salaku fi manhajin nabawi. Nah, kada gampang. Berat semua, semua, semua. Bi Rasulillahi wal Badawi. Kada gampangan. Idribil 'ud fal jalab sari, ma ma'u fikir fi diddaniyah, fikrah la li ahlil ma'ali, aliyin al maqamat wa syan. Pukulakan terbang supaya pikiran jangan macam-macam kemari dunia. Itu. Idribil 'ud, catukakan terbang. Fal jalab sali, hati unda lapang. Ma ma'uh fikir fi diddaniyah, kada mikirakan napa-napa lagi. Dasar nya catuk itu utang kan kada ingat lagi. Ikrahan la li ahlil ma'ali, aliyin al maqamat wa syan. Ya Adana, ya Adana, ya Adana, ya Adan. Ya Adana, ya Adana, ya Adan, ya Adan. Ya Adana, ya Adana, ya Adan, sahiban ladan. Ya Adana, ya Adana, ya Adan, ya Adan. Aghithuni wa amidduni. Naam, jar sidin. Urangnya urang akhlak seperti Tuhan. Wa ammas sa'ila fala tanhar. Urang minta dibari. Itu madad, madad. Masya Allah, ujar Habib Ali, sahibil maulid, kita ini hidup di sini sampai di sana adalah di dalam naungan daripada payung orang-orang soleh. Umpat banaung di situ aja kita, ada nang percaya, ada nang marasa, ada nang dasar melihat. Munnya nang malihat marasa kuat banar kalo ngarannya nitu, ngarannya hakul, bukan lagi ainul yakin, bukan lagi ilmu hakul yakin gitnya. Nang wa'lamu anna fikumu itu hakul yakin. Sabab wa'lamu itu, apa arti wa'lamu? Aiqinu haqqal yaqin anna daiman fikum. Macam apa maingatakan Nabi, jar, lupa lawan Tuhannya, mau pang. Nang manyuruhakan kita mancintai Nabi siapa? Nah, lamun Tuhan manyuruh, lalu kita mancintai Nabi, tandanya cinta ingat. Berarti urang nang maingatakan Nabi itu menurut perintah Allah, datang di mana tadindingnya. Urang manggawi suruh, datang di mana tadindingnya. Ya kada, lamun kada batawassul lagi pang, kada bawasilah lagi langsung. Nah, itu ngarannya kada maamalakan, kada maamalakan wabtagu. Wabtagu itu PL napa? Nah, di situ aja. Tapaut tak, apalagi nang kada batawassul ni tatuha umur, nang batawassul ni taanum, muridnya pulang, uma nang ngaran batapak dada lah. Jangan umpat di situ, jangan umpat sumbahyang situ, jangan mengikuti itu macam-macam itu. Macam-macam ya lalu. Sudah fihi ma fi. Fihi ma fi. Si nang di macam-macam ini pang ujarnya memang takarannya kaya itu jua sidin. Handak ditambahi kada kawa sidin, dikurangi memang takarannya kaitu, nang maatur takarannya Allah. Jadinya kada sarik, kada kenapa, memang kaitu takarannya sudah. Sorang kaini urang kaitu, sama-sama nang manakar nang itu. Nang tukang bagi takaran itu tahu, tukang bagi tahu banar. Siapa nang tukang bagi? Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum. Tuhan itu tukang bagi, tapi Tuhan kada kalihatan. Lamun Tuhan kada kalihatan, dimapa handak mempercayai? Ada mazharnya, kenyataannya, supaya kita jelas percayanya. Siapa mazharnya? Innama ana Qasim. Siapa Qasim? Wa ismuhu Qasimun min a'zamil qisami. Apa lagi? Di kubur ditakuni kena, malah terakhir, siapa laki-laki nang diutus ini? Ngarannya aja, pabila kawa manyambat, nam kanaumil arus. Fa idza qila laka ma taqulu fi hadzal rajul alladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajma'in faqul huwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ja'ana bil bayyinati min rabbih fattaba'na. Di macam apa anak bujak fattaba'na lamun kada merasa? Dusta kena, harus dirasaakan itu nang tadi, nang dipandir tadi. Nah, inilah hendaknya kita mohon kepada Allah sambil bausaha baca salawat dan sebagainya supaya dapat perasaan itu tadi. Nah, dapat nang Quran nang wa'lamu anna fikum itu supaya laqad ja'akum, supaya karasaan, karasaan, karasaan nang bahwa dekat sama Rasulullah. Rasulullah nang mendekati, mun kita mahadang haja lakunnya. Nang kita usahakan sambil-sambil itu. Urusan harta dunia sudah dijamin aja. Ada urusan nang usaha ini, ini kita disuruh. Artinya mujahadah bujur-bujur habis-habisan ini, bahimat urusan ini. Kada handak napa-napa, kada. Kalau pang handak surga, kada. Kalau pang handak bapangkat, kada. Pangkat sudah ada aja. Surga sudah nyata aja. Napa lagi nang diunting? Cuma karena ubudiyah banar aja. Disuruh kaya itu, iya. Nyamannya pang, Tuhan kan nang maambil hasilnya. Ujar hatib hari Jumat, pabila kah? Kadanya Tuhan pang nang maambil keuntungan, kita jua nang nyamannya. Nah, pabila pikiran kita tah kalain dari Allah, kalain pada Rasulullah, pusang aja lalu. Coba kita pikirakan, jangan memikirkan urang, kita aja nang jadi pusang tu kamana ya pikiran ya. Lain pada Allah, lain pada Rasul, lo pusang aja. Coba mun rahatan mikirakan Allah, mikirakan Rasul, kadanya ada pusang pang. Bujur kada? Sudah tahu aja kita tah nang sababnya pusang nang apa, lain pada gawian nang disuruh, ya kada? Ya, masih aja lagi, ham, kalau dasar. Muul kalau ngarannya lah. Muul tu wajannya tuul, iya jua nggih, yul ba'yul, nah iya. Sama nggih. Iya. Hah? Ini jadi kita mudah-mudahan ini malam ini malam Jumat, malam salawat. Ya kalau pokoknya malam ini malam salawat tu pang. Banyak-banyak salawat jar malam Jumat, isuknya pang. Nah, isuknya hari-hari salawat jua, banyak salawat jua. Matinya saban Jumahat kita kada bisa kada mendengar wa aktsiru minas salati wassalam alaih. Qala ta'ala, innallaha wa malaikatahu yusalluna. Napa lagi? Jangan kurang, ujar Tuan Hatib. Sanyaan pendangar, terutama unda, jangan kurang membaca salawat dan salam, jangan kurang. Nah, itu kada gagampangan. Usi nafsi awalan, summa annakum sanian, wa salisan wa rabi'an. Unda dulu supaya banyak salawat. Nah, ini. Apa habar? Biar rami banar Itali lawan Brazil misalnya, tapi malam-malam salawat, salawat aja dulu. Nah, itu satumat-tumat aja nang parak habis-habisnya aja kena. Tahu aja putingnya 2-1 kah, 3-2 kah, tahu aja pahabisannya aja. Nang nyata dulu, nah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina, sayyidina. Artinya ampunnya ini unda. Sayyidina, unda, ampunnya unda. Mintu parasa hati kah? Unda ampunnya. Mintu jadi rasa bangga banar. Sayyidina di muntung, tapi rasa kada unda ampunnya, kada bangga. Man rabbuka? Lah, jangan ditakuni itu. Itu jangan ditakuni. Man rabbuka, nyawa handak belajar kah? Ada orang mati di kubur, diutus Mungkar Nakir, ujar Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" Nyawa handak betakun kah, handak belajar kah? Ujar nang ini, harat banar manusia ini, mun handak belajar nyawa, jangan baharat, unda belajar nyawa nah. Nang Allah Rabbi itu, gawian unda, nyawa hanyar aja betakun, nyawa handak masuk Islam kah? Wah, dilawannya Mungkar Nakir. Urang mantap sudah napa? Ada nang sikungnya pulang, "Man rabbuka?" "Wa man nabiyuka?" "Wa ma dinuka?" Ai, ujar Mungkar Nakir, napa nih kita tawa aja. Itu soal kananakan. Kalau orang tua nang kaya ini jangan ditakuni itu, jangan. Itu orangnya hanya ajaran aja itu. Ke SD nih dah. Apa dia? Matinya soalnya soal ta'zim, soal tasyrif aja. Itu artinya ta'zim tasyrif. Wani bagaya ini kita, napa lagi hidup mantap banar nang ngaran Allah Muhammad, Muhammad Allah. Cuma jangan sampai Allah iya Muhammad, Muhammad iya Allah, jangan mintu. Kalu ai kena mbahnya preman, ya ngaran Muhammad, mbahnya artinya kena dinas, ya Allah. Nah, hati-hati di Banjar kah, Samarinda kah, Kalimantan Tengah kah, hati-hati kalau ada nang kaya itu, batobat barataan. Allah tetap Tuhan, Muhammad Nabi tetap makhluk. Jangan dinaik-naikakan, dialih-alih, diturunakan, dinaikakan, bagilir duduk di kursi. Oleh sebab itu, tulisan-tulisan di rumah-rumah, di langgar-langgar, di mana-mana, kalau ada Allah, tolong tambahiakan di bawahnya, "Wahdahu la syarikalah." Kalau ada Muhammad, tolong di bawahnya tulisi, "Abduhu wa rasuluh." Supaya jangan sampai Allah iya Muhammad, Muhammad iya Allah. Tolong, ini ada kan tulisan yang baamas ini sudah diubah? Hah? Nah, iya diangkat. Sebab di sini kena jadi contoh. Nang tukang tulis, tukang tulis nitu baingat-ingat jua pulang. Ingatakan, insya Allah lamunnya murah bajual payu aja. Nah, ya kah? Diubah sudah. Nah, cuma andakannya lagi tu nah. Tu nah, andakannya dinaikakan ka sedikit Quran nitu atau diturunakan ka sedikit barang ai. Nya andakannya gin mun pina tasalah ta, lalu datangan tamu-tamu Allah Ta'ala, intelijen-intelijen Allah Ta'ala nah. Nang wali abdal, wali abdal itu datangan melihat susunannya nang kaya ini, bisa aja nih. Bisa aja. Kalau mau guring semalaman, kenapa? Oh, tidak. Kena nasihat. Oh, kada buka majelis. Hati-hati. Allah wahdahu la syarikalah. Muhammad abduhu rasul. Supaya jangan sampai Muhammad jadi Allah, Allah jadi Muhammad. Apalagi Adam jadi Allah. Banyak dipadahkan pulang, ini adalah buku, anu, rincung, buku napa lah? Buku rincung Abdul Hamid Abulung. Beh, maada-ada aja urusan kena Abdul Hamid Abulung ini, beurusan kena itu maada-ada tu buhtan. Nang di mana? Apa sidin ilmu sabuku? Wahini bang, katukis ai. Sekolah kada apa kada, pada ini ilmu ini adalah ilmu Abdul Hamid Abullah. Nah, itu tadi bang, tadi buhtan azim tadi. Masyarakat nih supaya jangan mudah-mudah jua pulang. Hati-hati banar tuh. Ada lagi nang maajar guru ya, tapi muridnya kada banyak pang. Allah Ta'ala sembahyang jar. Lalu manakuni lawan muridnya, berapa rakaat tuan sembahyang? Lalu ujar muridnya ini, Allah Ta'ala kada sembahyang. Mbah nyawa kenapa jadi sembahyang? Sedangkan kita disuruh menurut Tuhan. Kalau Tuhan kada sembahyang, nyawa jangan sembahyang jua, nah dibulikakan itu pulang. Camuh pulang. Hah? Itu tadi. Qul, Muhammad, ikam datangi urang nitu, sampaiakan ini nah. Kan, sampaiakan. Jadi disuruh magauli, Nabi Muhammad tu menggauli kita. Lalu menyampaikan ini, ya ibadi, coba lihat antara dal lawan ya. Mudhof ilaih. Masih diakui hambaku, masih diakuinya hamba. Adalah urang bersifat nang kaya ini. Padahal urangnya, ya Allah. Asrafun itu ya kafir, ya munafik, ya macam-macam, ya musyrik. Paham? La taqnatu. Bil Islam, bil iman, itu kalau la taqnatunya. Masih buktinya Nabi Muhammad mengumpulakan ma'asyira anu, ma'asyira anu, ma'asyira anu. Buktinya Nabi Muhammad datang ke situ, aslim taslam. Itu buktinya. Mendatangi, nah. Ya ibadi, masih diakuinya hambaku. Lamun takana urang nang karas banar, nyawa lain anak unda. Bah, anak siapa unda? Ujar nang anak pulang. Anak uma nyawa. Ujar nang umanya pulang. Unda lah bini abah nyawa. Sudah. Allah Ta'ala urang nang kaya apa aja. Ya ibadi, hambaku, tetap diakuinya hambanya. Adalah urang nang kaya ini, padahal liwar percaya kada lawan Tuhan, menyekutuakan pulang, menyumpah-nyumpahi pulang lawan Tuhan, malah di hadapan Tuhan menyambah berhala. Ya, tahu ja Tuhan, hamba unda, tajua-jua pang menyambah berhala itu. Masih diakui hamba unda lagi, adalah urang kaya ini sifat. Mun sudah tahu nang kaya itu Allah Ta'ala, kenapa kita jadi lawan sidin pina handak katuju bajauh-jauh? Ya kan? Kenapa jadi kada tapi beurusan lawan sidin? Nang kaya itu urang bagusnya sifat, bagusnya laku tingkah. Ya kan? Aturannya, aturannya, bah, nah, tahu lagi, kan mana aja, bah, kada malapas tu lagi pang. Nang kaya ini urangnya, amun takana nang manusia biasa, manusia biasa, sedikit salah kita, jangannya malihati, jangannya bersalaman lagi. Hah? Allah Ta'ala nang habis minyak napa aja dosa, la, hambaku. Malah Nabi Muhammad datangakan urang itu, datangakan, tulungakannya supaya inya mau babulik. Hah? Kaya itu kah nang ngaran arhamur rahimin? Nang ngaran arhamar rahimin kaya itu kah? Ya ibadi, antara dal lawan ya aja tah. Alladzina asrafu ala anfusihim. Kaliwat batas sudah, membinasaakan dirinya jua. Ya kalo? La taqnatu. Jangan diterusakan gawian itu. Kalau diterusakan berarti putus asa, ya kalo? Stop aja, stop. Stop. Min rahmatillah, daripada kakasih sayangan unda. Jangan nyawa anggap unda itu ampih kasih sayang, jangan. Jangan. Babulik aja nang ai. Babulik aja nyawa. Nang kafir baislam. Ya kalo, nang munafik baiman. Babulik aja. Nang nakal-nakal jua babulik. Babulik di ka unda tu kada perlu nang pina takamih-kamih, nang gatal-gatal, kada perlu. Unda kada nampeleng jua. Kan urang mun katakutan, iya kalo. Di pelem ada kalo nang takutan itu mahibak kamih. Padahal waktu inya maluruk banyu itu kada disorot dulu. Minta banyu diluruk di sini. Masa duyung itu kadada ada, hantu gin kada kaya itu bakamih. Namanya jua film sebagai hiburan, ya kalo. Nah, cirinya kita masih hidup. Mun urang mati kan tahu lagi, kada kawa nonton lagi nya. Ciri hidup. La taqnatu. Adakah manusia nang kada badosa? Ayu pang ulun batakun. Hadis nang manjawabnya, "Kullubni Adama khatta'un." Samanyaan anak cucu Adam basalah haja. "Wa khairul khatta'in at-tawwabun." Nang paling joto, paling jitu, paling bagus daripada urang nang basalah, yaitu nang mau baampih. Taubat itu baampih mintu haja, arti batul taampih. Atawa lagi sabuting jara. Jara sudah habis sudah. Jara unda jara. Nah, itu jara. Nah, jara. Berapa kali seharinya jara? Oh, sarancak-rancak ai. Nang sakali aja, sarancak-rancak ai jaranya. Nabi Muhammad gin baca istighfar 70 kali, ada satu riwayat 100. Ya kada? Sabab sidin tu mauluakan lawan nang lain, padahal sidin sudah liyaghfira laka. Ya kah? Bima ghafara li Rabbi wa ja'alani minal mukramin lagi. Pahamlah? Artinya Nabi tu mauluakan gawian-gawian itu tadi, walaupun sidin kada memerluakan itu, ya kalo lah. Ya itu mauluakan tadi. La taqnatu min rahmatillah, innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Ya kan? Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Innahu huwal ghafurur rahim. Innahu huwa lagi. Artinya kada ada nang lain, kada kaya itu. Nang lain kada kuasa kaya itu. Nyata aja wahdaniyat. Arti wahdaniyat tu menafiakan kam muttasil munfasil. Nah, artinya dasar kadada kah. Habisnya dasar huwa aja nang ghafur rahim. Mun nang lain unda mau ai, tapi basyarat. Nah, basyarat. Unda mau ai maampuni nyawa, tapi basyarat. Baangkatan dangsanak. No, basyarat jua. Aduh Tuhan, kadada napa-napa. Artinya ampih, habis nyawa dah. Innahu huwal ghafurur rahim. Nah, ujar guru Bangil bahari tempo mengaji, "Hadzihi arja ayatin fil Qur'anil azim." Inilah ayat nang paling manarik roja seluruh Quran sebukuan. Nang ini, ya ibadi, dapatnya nah. La taqnatu. Innallaha yaghfiru jami'an lagi. Dzunuba jami'an. Artinya kalau pang separuh-paruh aja. Kada habis. Innahu huwal ghafur rahim. Nah, mana ghafur, mana rahim. Wa fi qiraati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Wa la yubali, innahu huwal ghafurur rahim." Jadi bacaan Nabi mintu urang, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, innallaha yaghfirudz dzunuba jami'an wa la yubali." إنه هو الغفور الرحيم. Kalau sudah Husain itu, sadaqallah aja lah kita. Nadanya gin kembali kepada koror. Oh, itu karena orang baca Quran tu nada empat. Nada koror, suara paling di bawah, istilahnya di dada. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nah, suara di sini itu koror. Naik ke atas sini, Bismillahirrahmanirrahim. Itu ngarannya nawa. Nada nawa. Kalau koror dengan nawa dikumpulkan, masya Allah, ngarannya anggur. Iya, suara agur. Kata. Nah, naik pulang ke sini, ngarannya suara hidung. Bukan idung, bukan mun idung. Nah, itu, ini suara hidung. Naik sedikit dan halus. Fallahu karramahu. Nah, itu di sini di hidung nih. Namanya jawab, nada jawab. Naik ke atas otak. Ya, nang pahabisan jaku, nah, jaku dan Haji Ahmad. Nah, sudah naik itu, napa wa karramahu wa a'la qadrahu. Itu nah pulang. Innahu. Nah, itu naik itu nah maksudnya jawabul jawab. Naik suaranya. Mun di atas pada utak suaranya mati ya. Itu nada, nada koror, nada nawa, nada jawab, jawabul jawab. Ada urang nang bisi sebuting aja Tuhan maunjuki, jawabul jawab aja, kada kawa nurunakan, naik terus. Banyak urang baturun, sunyinya. Ada urang nang di bawah sini, nah, nada koror dengan nada nawa dikumpulnya, takumpul wan urang suara nang nawa anu jawab wan jawabul jawab, dimakannya suara nini. Urang suara halus, inya suara ganal, ditabuknya, jadi di mic kada kadangaran lagi. Nah, itu. Ditaguknya oleh si koror lawan si nawa tadi. Kumpulakannya dua, ditaguknya kada kadangaran lagi. Nah, kita ini nyambat benar ya. Ada suara kita, napa ngarannya? Suara nada saka. Arti saka, saka handak. Said Amin tu ahli mana bidang neta. Said Amin, Mesri, Mesir. Wa fi qiraati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa la yubali, innahu huwal ghafurur rahim." Qala ta'ala, "Wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard." Malaikat-malaikat disuruh Tuhan, "Eh malaikat, nyawa unda tugasakan, mintaakan kapada unda kaampunan bagi urang nang di muka bumi." Maka malaikat kada kawa kada malaksanakan tugas. Perslen senyaan malaikat itu. Perslen kalau ngarannya nang apabila disuruh kan langsung dikerjakan kan. Nah, apa? Disiplin ya, perslen ya, cucuk banar. Disiplin, lennya sama lah. Ayo, jadi malaikatnya senyaan gawiannya guru, "Ya Allah, ulun minta lawan pian supaya urang nang di bumi ni pian ampuni berataan." Nang manyuruh nitu Tuhan jua, teknya dari Tuhan jua. Napa pada? Naam. Han, untungnya urang nang di atas bumi, ya kalo, jaka kita nih kalau di atas langit kaya apa kah? Kan jadi man fil ardi, ya kalo, fi itu maknanya ala. Liman fil ardi, man alal ard. Wa akhbara ta'ala anna an-nara a'addaha li'a'daihi wa innama khawwafa bi awliya'ahu. Allah Ta'ala maancam dengan neraka itu cuma urang kafir. Sampai ka mati kafirnya. Mun urang nang basyahadat, itu cuma khawwafa aja. Ya kalo? Supaya dapat pahala khauf. Pahala khauf, supaya dapat pahala khauf. Itu aja. Faqala lahum min fawqihim dhulalun minan nari wa min tahtihim dhulal. Dzalika, nah, jelas saja. Kenapa? Dzalika yukhawwifullahu bihi ibadah. Nah. ذلك يخوف الله به عباده. Banya itu babaya baandak bibir. Dalnya mintu jua. Asli lo. ذلك يخوف الله به عباده. Sayyid Amin terus sidin. Nya pabila sudah nitu, fasih nitu uma urang Arab kalau sudah ada yang baca Fatihah, kata lagi. Nah, cuma يخوف الله به عباده. قال تعالى: واتقوا النار التي أعدت للكافرين. Ya kalau kafirin kada. وقال تعالى: فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى، يعني kafir. وقال عز وجل: وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم. Mihem. Nah, itu. لذو مغفرة، صاحب مغفرة للناس على ظلمهم. ويقال إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يزل يسأل في أمته. Rasulullah tu kada pernah istirahat mendoakan keselamatan umatnya. Maksud umatnya nini ummatul ijabah. Arti ummatul ijabah yang mengatakan dua kalimat sodo. Dua kalimat sodo dibacanya lawan lidah, itu artinya umat ijabah. Ini yang senantiasa Rasulullah kada pernah putus mendoakan umatnya, فكيف بأهل بيته. Nah, iya tah? يسأل في أمته لم يزل حتى قيل له: أما ترضى وقد أنزلت عليك هذه الآية: وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم. Nah, ya kah? Kada senang aja kah ikam ayat ini turun sudah. Nang ربك لصاحب مغفرة للناس على ظلمهم، على apa ya، على ظلمهم. وفي تفسير قوله تعالى: ولسوف يعطيك ربك فترضى. Muhammad, ikam itu aku bari nang ikam senangi. Seperti bagaimana orang bari ulun nang ulun senangi. Nang ulun senangi cuma satu, ya Allah, yaitu لا يرضى محمد وواحد من أمته في النار. Muhammad tidak senang kalau ada satu umatnya yang di dalam neraka. Ujar Tuhan, aku beri kesenangan ikam, artinya kadada lagi nang di situ. Bahkan apa ayat begini-begini, itu cuma يخوف الله عباده. Itu aja. Jadi harus tahu hikmahnya supaya jangan sampai putus asa. Lihat orang nang tua-tua dah. Apa kalau sudah tua, habib-habiban sudah tua, kaya apa? Lembut banar. Lawan siapa aja, iya lembut. Ya kan? Habib Umar masih hidup, lembut. Hormat. Karena orang sudah tahu kuncinya ini, sudah tahu, yakin. Tidak ada lagi fadhan, tidak ada ghalizal qalbi, tidak ada. Habib Anis, coba lihat. Masya Allah. Senyumnya terus-terusan, muji terus-terusan, lembutnya Masya Allah. Sehingga orang-orang sekarang menangis. Apabila ingat Habib Anis, menangis. Kenapa jadi menangis? Mohon kepada Allah jangan dicopot dulu umurnya. Jangan dulu, jangan diambil, ya Allah, jangan. Walau jantungnya bagaimana padatnya, bangkaknya, jangan dulu, ya Allah. Ngalih sesamaannya ini, ngalih. Handak bahaulan kainya aja, ya kah? Pikirannya kada mau nukar kayu. Kalau manukar kayu, kalau manukar kayu, Ujar Kadir. Kadir kawannya lah, iya. Lah, inggih. Itu kenanya kan ada kalalatunya, ada debunya, ditiup oleh angin, terkena ka jiran kaya apa. Kada mau makai kayu, pikirannya sampai ke situ. Kalau manukar gas, kalau-kalau nang bagawi kena pecah gas meledak, nang kaya apa pulang. Jadi sidin manukar harang aja. Harang cagar bamasak mambari makani urang nang barapa puluh ribu nitu. Haul di Solo. Setahun sekali. Nang manukar harangnya sidin sorong membawa koreta. Ujar kita kardo. Tahu kardo? Ya dokar. Berapa pikul? Banyak, mintu aja sudah. Pang kada nimbangi jua. Duitnya sidin di mana? Kada bahabar. Kalu pang cagar bahaul, bahabar badahulu, kada bahabar. Amun bahabar badahulu, kalu pina sangkaan urang handak macam-macam. Kalu sangkaan urang handak minta macam-macam, kalu. Jadi istilahnya tak kada. Hah? Awas kalau ada. Inya gitu urang nah, nang jadi pina nang lembut, nang pina gitu. Muhammad la yarda wa wahidun min ummati finnar. Ada riwayat kedua daripada Abi Syu'aib, Muhammad la yarda wa wahidun min ahli baitihi finnar. Ada. Nah, ya kalau jadi Nabi Muhammad dibari kalau oleh Tuhan nang diridhoi Nabi, artinya Tuhan yang memberi kesenangan. Nah, Nabi Muhammad itu kesenangannya jangan ada satu aja umatnya nang basyahadat masuk neraka. Cuma mintu aja kalau artinya kada ada nang masuk neraka, maksudnya kada masuk neraka balawasan. Bisa jua masuk dulu neraka tapi kada lawas. Ya kah? Oh, nya baulah-ulah. Wa in minkum illa wariduha. Sanyaan kita melewati neraka. Iya kalau? Melewati kalau berataan ke neraka. Umbah di atas siratal mustabal. Hanya mun tagugur mentabal. Melewati kalau berataan. Ya kalau? Kana dzalika 'ala rabbika hatman maqdiyya. Tsumma nunajjil ladzina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiyya. Ya kalau, nah, senyaan melewati, ada nang tacabur, itu dinaikakan urang. Tapi masuk ke surga, artinya kada tetap dalam neraka, asal basyahadat saja. Lamun syahadatnya tatinggal, jangan syahadat tatinggal, SIM aja tatinggal. Nah, aja polisi, paksa bajalan buliknya, motornya tinggal. Boleh. Kada kisah lagi ya. SIM aja tatinggal, apalagi nih, syahadat tatinggal. Nah iya, nang dibaca, nang di hari Jumat malam Sabtu ada kala di antara jabarannya irhamu fil ardi, kita membaca la ilaha illallah, hati kita takutan kalau tapisah lawan nang dibaca nih. Waktu la ilaha illallah, takutan kita busnya tapisah lawan bacaannya nih. Artinya supaya jangan tapisah, supaya tetap nang ini nah jangan tapisah-pisah sampai ke mati. Itu kalau, munnya tatinggal ini, jangan tatinggal, SIM aja tatinggal lah. Atau surat motornya tertinggal, SIM ada, surat motor kada ada, dianggapnya motornya apa? Motor nang tadi pang. Nang kunci bola sorong. Siapa ini? Hah? Apa ini? Ya bisa menyamar jua orangnya. Sekalinya ya nang tadi merbuka meluka. Ikam ni handak belajar kah? Iya, iya. Siapa Tuhanmu jar anak nih, kan ditakuni karena urang sudah tuha kan ditakuni itu nya tahu banar sudah Tuhan. Atuh ah. Hah? Artinya lamun Ini kisah wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ujar Habib Ali gue dalam kasidah sidin mengarang masalah, artinya hiburan bagi orang nang hadir di majelis pengajian dan hadir di majelis mauludan. Ali nih, sahibul maulid nih. Basyiru kulla man jaa bil hana wal masarrah, yaum jahin nabi wasi' li dzal khaliq marrah. Basyiru kulla man jaa, hibur orang yang datang ke majelis ini, bil hana, mendapat kesenangan, wal masarrah, kegembiraan. Yaum jahun Nabi, pada waktu, nah, pangkatnya Muhammad wasi' lidzal khaliq marrah, meluasi daripada makhluk nang banyak-banyak ini. Umbah syafaat kubra, ana laha, ana laha. Mantap. Ujar sidin, wa adfi wadduha dhahir. Wa'ad fi wadduha. Allah menjanjikan di dalam surah Wadduha. Dhahir, nampak. Kamis syamis jahrah, sebagaimana matahari nampaknya. Napa tadi? Yaitu wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Nah, itu. Itu. Man hadar jam'ana yarji' bihajjih wa umrah. Ujar Habib Ali, siapa dihadirakan di majelis unda dibari seperti pahala bahaji nang ditarima dan umroh nang kada ditolak. Sama ya. Siapa dihadirakan di majelis unda di sini? Maulidnya. Dapat syafaat artinya. La yarda Muhammad wa wahidun min ummatih finnar. Nabi Muhammad kawa kalau memberi syafaat dulu, ya kan? Kita pang adalah dapat surat nang cagar memberi syafaat lawan urang, maninya suratnya. Ha. Lalu nang Wa kana Abu Ja'far Muhammad ibnu Husainin, ya kan, ibnu Aliyin. Jadi maknanya Abu Ja'far Muhammad bin Ali artinya cucunya Sayyidina Ali. Muhammad bin Husain bin Ali. Antum ahlul Iraq taqulun arja ayatin fi kitabillahi azza wa jal qawluhu qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Hai ulama-ulama Irak, kamu sepakat bahwa ayat yang paling roja adalah yang tadi, yang ibadiyalladzina asrafu tadi. Tetapi wa nahnu ahlul bait naqulu arja ayatin fi kitabillahi ta'ala qawluhu ta'ala wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Karena la yarda Muhammad wa wahidun min ummati finnar. Jadi handaknya sesama umat nang basyahadat ini saling, nah, saling, mun sudah sama, sama dia ahlul jannah aturannya, asal basyahadat saja. Rami kada? Ha? Nah, iya, lamun ada nang tuhanya lagi rami aja. Mun sudah urang nang pikiran, nang ilmunya, nang tuha-tuha tu sudah habisan, iya sudah. Kada dar, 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 dar. Habis sudah kalau nang kaya itu napa ya? Apa jadi kada bakti sayang lagi, ya kawa? Itu aja lagi aturannya. Wa ammal akhbar faqad rawa Abu Musa anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala ummati ummatun marhumatun. Inggan marhumatun gin sudah cukup banar, ditambah lagi la adzaba alaiha fil akhirah. Napa lagi? Ya, nang aja sakit gigi, sakit kapala, sakit, ya, itu aja tak, itu aja sudah, badahulu aja sudah, tuntungan aja. Itu bayarannya sudah badahulu. Jadi, sudah kada ada apa-apa lagi. Rane, selamat aja apa-apa lagi. Nang lagi di dunia ini, Bang, sakit kapala, sakit gigi, sakit punggung, sakit pinggang. Nang mana pinggang, mana punggung? Manya dijapai kulit, manya karas tulang, nang ngaran punggung pinggang tu mana? Ya. Ini kan itu aja. Ya nah? Kaka itu nya. Nah, la adzaba alaiha fil akhirah. Ajjalallahu iqaba cuma fid dunya. Az-zalazila. Hah? Wal fitana, wal kabuta. Hah? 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 Ya kah? Hah? Iya tak? Nah, kaka itu aja nya. Kalau di akhirat ada lagi. Fa idza kana yaumul qiyamah dufi'a ila kulli rajulin min ummati rajulun min ahlil kitab. Apabila kena gurai hari kiamat dibawaakan kepada umat Islam saikung urang Yahudi. Eh, umat Islam, ni Yahudi nah. Nah, ini nah, nang cagar menyewa rumah nyawa di neraka. Kan kita ni bisi rumah dua, di neraka ada, di surga ada. Lantaran kita dibari syahadat, kita diam di mana? Di surga. Mbah rumah nang di neraka pang sewakan. Siapa nang menyewanya? Ini nah. Ini nah, min ahli kitab nah. Habis aja itu kan. Nah, itu. فإذا كان يوم القيامة دفع إلى كل رجل من أمتي رجل من أهل الكتاب فقيل هذا فداؤك من النار. Nah, ya kalau, ya kan, ini ganti nyawa nah masuk di rumah situ. Terlalu jua mun besewaan pulang, sudah sakit banar istrinya besewa pulang lah. Artinya mudah-mudahan kita jangan sampai tagawi sesuatu nang kita ini murtad. Itu aja. Jangan tagawi, jangan taitikatakan, itikat, atau jangan sampai taucapakan pander nang kita itu sudah lepas tadi. SIM tadi kada ada lagi, syahadat tadi. Asbabur riddah itu. Nah, itu aja kalau nang kita nang kaya nang takutan banar nah. Musiah tapacul daripada syahadat nitu. وفي لفظ آخر, napa, يأتي كل رجل من هذه الأمة بيهودي, ya kah? أو نصراني إلى جهنم. فيقول هذا فدائي من النار، فيلقى فيها. Ya kah? Tiap-tiap orang Islam ja kena juga membawa Yahudi sikong atau Nasrani, kita bajalan di raun, raun ya. Basampai ke parak neraka, nyawa aja gantiakan unda sudah dalam sini, tang tunjulnya, mandabau, inya masuk surga. Itu mandabau telah. Kasihan aja. Mandabau. Ini kisahnya, maka ini kan nang kaulahan, ini hadis. Cuma asal Islamnya tetap, kita ini takutannya nini. Ada kalau di antara nang memurtadakan manusia, misalnya aja, ujar kawan, handapi kuku, karena mahandapi kuku hukumnya sunat. Unda biar sunat ja. Nah, mahinaakan nang sunat hukumnya murtad. Iya kada? Ya kan? Ilmu, ada ilmu syariat, fikih, tasawuf, tauhid. Ada ilmu alat, termasuk syariat jua. Ya kalau lalu dihinaakan, nitu nahu aja, jangan apa ada nahu nitu. Mahina-hinaakan ilmu syariat, murtad. Jangan dihina-hinaakan. Napa nitu jar kitab, masih bakitab balum lagi, kitab napa ada kitab nitu. Mahinaakan kitab agama, sudah keluar. Oleh sebab itu kebanyakannya urang meninggal dunia sunyi, kadada keluar di lidahnya syahadat. Nah, ini boleh jadi syahadat sudah ditinggalnya jauh-jauh. Kalau bahari semunyaan aja la ilaha illallah hanyar mati. La ilaha illallah hanyar barataan aja. So urang ini dijaga urang, jangan sampai ini dibuang di tengah lurung. Coba kita mengaji Asbabur Riddah tu ada di kitab Irsyadul Ibad, ada di kitab Sulamut Taufik, ada nang mamurtatakan tu di muntung, ada nang mamurtatakan tadi di hati, ada nang mamurtatakan tadi di awak seukungan. Banyak. Ya, nang jadi bahanu tu meriksa-meriksa kitab nitu kalau ada, malam ka meriksa, siang ka, kalau pina siang tadi takarja nitu paksa basyahadat baasa. Kalau pina malam ka periksa nitu tapaksa basyahadat pulang baasa. Mun ada kitabnya, mun kada ada kitabnya, nang sorang sudah talanggar kada tahu ai. Dikira, dikira mun kiraan kita, dikira banar aja kada tahu sudah keluar. Dikira masih di dalam padahal sudah di luar. Walhasil, pabilanya syiar-syiar agama kada boleh dihina-hinaakan dengan cara apapun, lidah kah, hati kah, laku tingkah kah, kada boleh. Mintu aja secara ringkasnya kah sudah. Hah? Nah, itu. Majelis ilmu besar kada? Nah, harus dibesarkan, dihormatkan, dimuliakan. Nang dimuliakan Allah, kita wajib memuliakan jua. Pabilanya mahinaakan, diam dah. Kaluaran sudah. Itu hati-hati banar ta. Nah, pada nahu banyak juga. Nah, jangan, itu sekolah ilmu alat. Apalagi, bang, masih bakitab balum lagi, bakitab. Nah, jangan, au, jangan, au. Jangan, jangan dihinakan, jangan. Allah memuliakan. Artinya, wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha. Nah, ya kalo, minta gulu. Babalikannya, babalikannya apa? Mukhalafahnya, mafhum mukhalafahnya, nah itu. Fayaqulu hadza. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, al-humma min faihi jahannam, wa hiya hazzul mu'min minan nar. Bermula dingin meriap, meriap dingin itu adalah daripada hinaknya jahannam, napasnya jahannam. Jahannam tu banapas setahun sekali, setahun dua kali. Pertama napasnya panas, kedua napasnya dingin. Iya musim dua, ada musim dingin, ada musim panas. Hah? Nah, iya. Jadi kita ini kan merasa panas lawan dingin. Nah, itulah sudah neraka kita di sini. Artinya di sana kena. Nah, itu. Wa ruwiya fi tafsir qauli ta'ala, yauma la yukhzillahu an-nabiyya walladzina amanu ma'ahu. Nah, napa? Annallaha ta'ala auha ila nabi alaihi salatu wasallam, anni aj'alu hisaba ummatika ilaik. Muhammad, ujar Tuhan, urusan umat ikam aku serahkan lawan ikam aja. Hah? Aku serahkan lawan ikam aja. Ujar Nabi napa? Qala, la ya Rabb, anta arham bihim minni. Qala, idzan la nukhzika fihim. Lamun ikam serahkan lawan diaku jua. Mun ada batinggalan sikung ini, kalau nang protes, sekira jangan ada nang protesnya, barataan beda. Nah, itu, Pak. Rasulullah kada, dimapa kita kada handak batawassul, dimapa kita handak balupa-lupa lawan nang ini? Kawa. Wa ruwiya an Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa'ala rabbah fi dzunubi ummati. Qala, ya Rabb, ij'al hisabahum ilayya li alla yattali'a ala masawihim ghairi. Ha? Ya Allah. Ha? Ya kalo? Ada pun ulun aja nang maurusnya, jadi nyaman urang lain kada tahu, supan ulun. Iya kalo lah. Ha? Nah, itu mbah macam apa aja Tuhan. Fa auhallahu ta'ala ilaihi, hum ummatuk wa hum ibadi wa ana arham bihim minka, la aj'alu hisabahum ila ghairi, li alla tanzura ila masawihim anta wa la ghairuh. Supaya ikam sorang jangan sampai sakit melihatnya. Bah, apa maksudnya? Lah, urang tulak haji, makai anu, rombongan pesawat dulu lah. Imbah itu turun di Jakarta. Di Surabaya pesawat. Barang banyak kalo. Barang banyak kalo. Itu nang ini zaman dahulu banyak barang. Itu kanapa ada Habib Saleh Tanggul umpat jua rombongan kita. Nah, tas Habib Saleh tu betulis kalo Habib Saleh Tanggul, ya kalo. Diandaknya oleh Madura, tasnya ini di atas tuyukan barang nang banyak tadi. Diandaknya. Pegawai di Surabaya melihat, ini punya Habib Saleh semua ya. Iya, itu punya Habib Saleh semua. Apa sudah angkatakan, napa pegawai maangkatakan, napa jangan kena macam-macam, dibuka itu ini kada ada. Enggak, tasnya aja diandak di situ, sanyaannya pernah. Habib Saleh aja belum Nabi Muhammad. Ya, tak ada aja nang wani memadahkan Habib Saleh itu mangan anak jar. Nah, sadang aja sudah, sadang sudah. Sadang. Nya manusia banyak tadi pang. Habis. Faqala Jibril, apa, belum lagi lah, kalau sampai ke situ, ke sebelah beda. Qala, hayati khairun lakum wa mauti khairun lakum. Ujar Rasulullah, unda hidup nih di dunia nih, cagar nyawa jua kanyamanannya. Unda badahulu ka dalam kubur, cagar nyawa jua nyamannya. Jadi unda ni untuk kenyamanan nyawa terus. Di mana unda berada untuk kenyamanan bagi nyawa. Nah, fa amma hayati fa asunnu lakum as-sunana wa asyra'tu lakum asy-syara'i'a. Unda lagi hidup nyaman memadahkan nang ini, nang ini, nang ini, nang ini lah, menuduhakan nih. Lamun unda mati pang, wa amma mati fa inna amalakum tu'radu alayya. Sanyaan gawian nyawa itu unda tahu. Ditampaiakan lawan di unda. Jangan Nabi, wali aja gin kasyaf. Melihat hati-hati orang macam itu, apalagi Rasulullah, labih-labih lagi. A'malukum jama kada. Fa inna a'malakum tu'radu alayya. Nah, supan am kita. Maka gawian kita nih macam-macam aja. Lalu, fama ra'aitu minha hasanan, apabila unda melihat nang bagus-bagusnya, hamidtullaha ta'ala, unda mengucap syukur. Wa ma ra'aitu minha sayyi'an, istaghfartullah ta'ala lakum. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wajzihi afdal jaza ya rabbal alamin. Nang mana kurang bagusnya, unda memintaakan, ya Allah, sapuakan nang kada bagus ini. Apa jawab Tuhan? Naam, yes. Jangan ada nang betakun lah, Tuhan tu Inggris aja. Ada lain. Apalagi, umat siapa dulu? Dong. Umat siapa dulu? Dong. Nah. Khairul mursalin, afdalul khalqi ajma'in. Qala sallallahu alaihi wasallam yauman, "Ya karimal afu." Qala Jibril alaihissalam, "Atadri ma tafsiru ya karimal afu?" "Huwa in afa anis sayyi'at bi rahmatih, baddalaha hasanatin bi karamih." Rasulullah membaca pada satu hari, "Hai Tuhan yang sangat murahan dengan maafnya." Ujar Jibril, "Ikam tahukah apa arti orang yang murahan dengan maaf?" Yaitu orang yang jika dia menghapuskan kesalahan orang semuanya, ditambahnya lagi dengan kebaikan sehitung kesalahan itu. Hah? Coba. Wa sami'an Nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan yaqulu, "Allahumma inni as'aluka tamaman ni'mah." Faqala, "Hal tadri ma tamamun ni'mah?" Qala, "La." Qala, "Dukhulul jannah." Qala al-ulama, faqad atammallahu alaina ni'mah biridha al-islama lana. Sempurna nikmat itu sudah ada dalam surga. Lamunnya baluman berada di dalam surga, balum tuntung lagi. Balum tuntung lagi, nikmat belum tuntung. Kecuali sudah mencungkung di dalam surga kan, hanyar tuntung. Tuhan tajalli melihat ya nih, Kak. Ini pang nih nang bahari nang bunyi, nang aku mendengar bunyi pengasih penyayang, nang bunyi maulahakan segala macam-macam. Nang maulahakan korket, nang maulahakan artinya napa? Es nyiur. Nang maulahakan insinyur. Kan ada insinyur, ada es nyiur. Habarnya aja kalau nih, mana orangnya melihat kena di sana. Kitanya nang di sana dibukakan hijab. Apa, guru? Guring kada lagi, guru di surga. Kalau pang bisa guring kada. Kada. Bah jadi penyakit lah. Kada ada penyakit lagi. Dalam surga tu kada ada penyakit. Guring kada ada. Batahi mata, batahi talinga kada ada. Batahi gigi kada ada. Batahi katiak kada ada. Bapaluhan pang dalam surga kada. Paluhnya nang apa? Jadi minyak harum. Han. Jadi. Jadi basumbar jua guru awak. Awak basumbar, mereka urang wahini jua nah, nabuk sumur di gunung. Ada katimbul sumbarnya, ada aja di atas. Sakalinya di katiak. Imbah manabuk sumur nitu ari panas, katiak nang basumbar. Nah. Hanyar upahnya nabuk pulang, bah. Berapa? 5.000 sameter. Anu, setengah ribu aja lah, jar. Menawar pulang, cacah, cacah, baik sorang nabuk sorang, kenapa? Kada gampangan menabuk sumur sini. Sumur ditabuk. Urang tadi lalarangi maupah. Ya kalo, sudah sumbahyang sunat, kada kawa sidin manabuk sumur nitu. Amunnya basalang sumbahyang sunat, kena banyunya nitu tabanyaki, uyuh kalo. Sumbahyang sunat. Kada mangibar jua, nah. Sudah. Kada gampangan. Nah, paluhnya tu minyak harum. Batuha lah dalam surga, kada lagi. Mun nang di sini, ya Allah, manyasahari. Bacaramin. Ya. Kena pulang sabulan-bulan bacaramin. Kena pulang sabulan-bulan. Ya. Anu mangaruh, nah. Jar cucu, ding, ambilakan kamera. Apa kalau di sana kada batuha lagi, giginya kada nang model nang kaya ini pang, rata bagus. Kaya gigi Pepsodent tu pang. Dada babau di muntung, kada perlu baparmen-parmenan lagi. Kada ada nang bau sapah, bau bentol, bau kada ada lagi di sana, harum senyaan. Nah, ke surga kada ada lagi nang pina nang rambut kita nang pina nang penghirang sedikit, putih sedikit, habang sedikit, pina lima apa. Nang katumbi-katumbi kada ada, katumbi-katumbi kada ada. Surga. Bila sudah masuk surga, kada ada kata itu lagi. Sumbahyang pang, ampihan. Ya, ada urang nanya, kita ni jar surga dua. Nah, ini surga jua maripat. Pabila urang surga tu kan sumbahyang lagi jar. Nah, dikasih tuakannya mau jua nang mandangari, inggih jar. Bah. Nang surga kada ada lagi, garing kada ada, sumbahyang kada apa kada lagi. Ai. Nah, makanan pang sarang di mana, ada ka pasar, kada ada pasar. Di sini aja nang kita repot banar. Handak bajualan, pasarnya kada muat. Ya kalo? Bajualan di hadapan rumah, baik mun ada bisi tanah. Mun kada ada tanah di mana? Padahal kita bausaha musti kalo pasar lawan bahuma, mun pahumaannya karing, paksa ka pasar bataan. Iya, nang lu pasar ditambah lokasinya. Gasan sorang jua, sakira jangan jadi maling, jangan jadi perampok, ada usaha. Wadahnya kada usah diulahakan, bisa. Iya, kalo ai, inya napa adanya handak di mana? Ya kalo. Kasihan. Mun sudah dalam surga, kada ada lagi nitu, guru. Banyak handak makan ada. Handak makan belibis ada. Handak makan itik panggang ada. Kada basarang ka Banjarbaru situ, itik panggang mahadangi pulang. Ya kalo? Handak makan acar aja, acar. Itik panggang baacar balombok ada. Kalu pang baheraan, kabanyakan lombok acarnya kada ada baheraan lagi, kada ada panyakit situ. Hantup aja. Sakit parut kada bisa, muak kada bisa, salismaan kada, sakit kapala kada bisa lagi, baingusan kada baingus. Bakamih kada, bahera kada. Oh, dimapa jar? Urang dalam surga, jadi kada ada jamban. Inya kakamihnya itu lawan makanannya itu jadi taluh aja. Macam apa jar? Innallaha ala kulli syai'in qadir. Jawabannya Allah Ta'ala kuasa. Nah, jadi mun sudah masuk ke surga hanyar nah. Kada basalawar. Harat lah, dasar untung jua nih. Nah, iya ngarannya itu kada tahu di diri. Surga tadi pang tamamul jannah, tamamun nikmah dukhulul jannah. Nah, apa? Masuk surga. Munnya baluman masuk surga ujar arwah bapak lumba tutan balum tentu lagi. Mudahan aja tadi SIM jangan tertinggal tadi. Surat jalan jangan tertinggal, syahadat jangan terpisah. Handak minum napa aja aja. Ini musim panas-panas ini apa misalnya nang mana es bacampur napa jurjak. Jurjak tuh anu diulah orang nih nangka Jepang, nangka Belanda. Jurjak. Nah, jurjak kan sersak kah? Nah, barang aja nya tulisannya pina kaya itu. Mulai si Juki kah, Suzuki kah, barang aja. Jurjak sersak. Nah itu. Ambah handak asal hati ja handak ada. Habis ya. Acan pang ada aja mun handak. Tapi acan di sana kada seperti di sini. Lain. Ramania pang nya urang katuju banar makan acan tuh ramania asalnya ada ramania. Di mana pohonnya? Lihat aja di sana habisnya. Habis itu. Ai bujuran. Ah, cuma urang di surga tuh kada sama, ada nang di atas, ada nang di bawah, barangkap-rangkap. Nah, mintu pang kada. Nah, nabi-nabi, nah di sini di bawahnya rangkap kedua guru-guruan. Nah, tenang, tenang. Kulawarga Nabi mesti ja pang bakumpul lawan Nabi jua. Nah, alhaqna bihim dzurriyyatahum. Kulawarga Datu Kalampayan bakumpul lawan Datu Kalampayan, alhaqna bihim dzurriyyatahum. Nah, kulawarga napa? Anu Maulana Mbah Ibrahim Tuban semenyaan lawan sidin. Sakomplek lawan sidin. Alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatna alaihim min amalihim min syai'. Nah itu, kada ada bagagaringan napa-napa. Makan, minum, ehem. Ehem, makan, minum, ehem. Nah, itu aja. Saikung laki-laki, misalnya Guru Ayan, masuk surga, dibari bini 12.100 ikung. Mun handak tahu tulisannya, carii tafsir Sawi, tafsir Jalalain, Syarah Jalalain, di pintangan ayat firman Tuhan, "Walahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Innallaha la yastahyi." Hanya suratul Baqarah aja tah. Di situ. Nah, 12.100 ikung, sikung. Guru Ayan tahan jua kah? Guru Ada kan nang pina nang bamacam-macaman, bamacam-macaman, hati ke hati, hati ke hati. Kada ada. Kada ada. Kada ada. Kada ada sama sekali. Nah, dibuangi di hati nang macam-macam sudah. Napa ayatnya ya? Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Kada. Surga. Hah? Kada gagampangan. Nang di sini pang, napa ayatnya? Gampangan surga, limbah tuntung makan minum tadi, lalu dikeluarakan dari surga model halaman, ngarannya Yasrib ngarannya. Nah, di situ Tuhan tajalli lawan kita, kitanya di situ. Nah, itu melihat ada nang seminggu sekali melihat, ada nang isuk-isuk kamarian, ada nang lima kali sehari semalaman, ada nang belawasan. Kenapa jadi belain-lain? Hatinya jua waktu di dunia ada nang ingatnya banyak, ada nang bahanu ingat, ada nang waktu bajikir aja, ada nang waktu Allahu Akbar itu sembahyang, baik tuntung Allahu Akbar ingat lagi lawan Tuhan. Nah, itu salah inya jua di dunia, kenapa pang lupa? Nah, itu banyak gawian ja. Nah, itu banyak gawian jadi nak mengingatakan Tuhan kada tapi kawa lagi. Nah, itu jua jadi di sana terus tumat aja nya melihat. Maka nang paling enak di dalam surga tu kadada lain daripada nazar ila wajhillah, melihat Tuhan itu pulang nang paling nyaman, kada lagi nang paling nyaman pada itu. Iya, nang jadi urang bahari tu hokon ini, hokon ka ini, hokon ka ini, dalas napa jar, asal unda lawan Tuhan jangan tapisah, asal jangan lupa. Biar unda artinya napa? Dalas kaya apa aja. Walhasil, khalifahnya Rasulullah itu banyak. Ini nah masuk surga tadi ya, kita ni mudah-mudahan ya. As'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Minta ridho pian dan surga, indah banar pian sarik dan neraka. Amin. Jadi nang ngaran artinya tamamun nikmah dukhulul jannah. Ujar ulama-ulama, sungguhnya Tuhan mahabisakan nikmatnya itu kepada kita. Pertama, Allah Ta'ala memberi kita Islam. Wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina. Ya kah? Mun kita lihat lah, Habib Abdullah Haddad kan mangarang ratibnya, nang tujuh kali bulik bacaan di mana yo? Amitna ala dinil Islam itu aja nang tujuh, nang lainnya tiga, tiga, ampat. Ya kalau ada kalau nang ampat atau apa? Iya, iya, tak. Global baraya ampat. Tapi kalau mitna ala dinil Islam tujuh kali. Karena nikmat Islam ini nang paling ganal. Munnya talapas nang gonol ini, nang halus kalau ada kisah. Nah. Sudah kalau dibari Islam, syahadat dua kalimat sudah kalau, nah ya, apa lagi? Hah? Syahadat dua kalimat sudah. Sumbahyang kalau lima waktu, bajakat kalau setahun sekali, puasa kalau Ramadan, wayah kawa, kada kawa ngada, ya kalau. Nah, bahaji sudah kalau. Nah, sepalih pang handak, munnya balum handak, nah, apa lagi? Wa raditu lakumul Islama dina, atmamtu alaikum ni'mati, nah, apa lagi? Nah, iya kah? Insya Allah duduknya qanaah di situ. Pina, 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 Pina senang, apa aja. Urang sudah tahu nang gono sudah dapat, apa lagi? Nang dikhawatirkan mencari nang halus, nang ganal meluncat. Ada kalo? Yusbihu mar'u mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu yabi'u dinahu bi aradin yasirin minad dunya. Itu kalo nang takutannya ta. Wa fil khabar, idza aznabal abdu dzamban fastaghfarallaha yaqulu Allahu azza wa jalla, unzur ila abdi aznaba dzamban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dzunub wa ya'khudzu bidzambi, usyhidukum anni qad ghafartu lahu. Wa fil khabar, law aznabal abdu hatta tablugha dzunubuhu ananas sama, sampai limpat lapisan langit, ghafartuha lahu mastaghfarani, selama dia istighfar, wa rajani. Wa fil khabar, law laqiyani abdi bi qurabil ardi, setimbang, bi mil'il ardi dzunuban, laqituhu bi qurabil ardi maghfiratan. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Masya Allah.